le laˬ. Aren't you happy when your son released from the prisoners? Some say yes. So happy. Nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ a ve le teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi suhˆ mehˉ ve tzuhˇ dawˇ teˇ sheˍ teˇ hk'a g'a ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ ha leh laˬ. Ha leh shiˍ leh, aren't you happy your son or your daughter, you know, drug recovered? Ha leh shiˍ yaˇ leh, awˬ nu teˇ maˇ nyi na gaˇ sheˍ. Nawˬ maˇ ha leh laˬ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ mehˉ ve teˇ g'aˇ g'aˇ mehˉ ve shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, taˇ nawˬ k'oˆ sheˍ kawˇ mawˇ ve-oˬ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ha leh laˬ. K'oˆ piˇ maˇ cawˇ leh, aren't you happy your son or your daughter, you know, missing a while back or a week or 2 weeks, and now the police said we found? Taˇ nawˬ k'oˆ ve mawˇ ve leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ ha leh laˬ. Ha leh shiˍ yaˇ leh, k'oˆ piˇ maˇ cawˇ. Nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ ha leh laˬ. Aren't you happy your son or your daughter not coming to church now? They make, you know, decided to come to church. Maˇ laˇ sheˍ sheˍ awˬ hk'aw lo a meh tawˇ chiˇ kaˇ chiˇ leh bon yehˬ lo laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yiˇ awˬ pa ha leh shiˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ maˇ ha leh laˬ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ a shaꞈ teˇ sheˍ hk'aw lo maˇ daꞈ teˇ sheˍ sheˍ awˬ hk'aw lo a meh a shaꞈ teˇ sheˍ k'awꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aren't you happy your son or your daughter bad behave in the past, but now they are good behave? Awˬ yiˇ awˬ pa ha leh shiˍ yaˇ leh, the parents are so much happy on that too. Ngaˬ teˇ yaꞈ a yiˇ a pa a shu leh maˇ k'oˆ, awˬ lawn nyi hk'e te ha g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le maˇ ha leh maˇ te a shu le, haˍ jaˇ haˍ dawˇ gaˇ yaˇ awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ awˬ pon. All the parents were happy. You know, all the parents would like to a little celebrate all of this. Lehˬ, chi hk'e g'a hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yiˇ awˬ pa yawˇ celebrate te gaˇ yaˇ-oˬ. Nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ negative teˇ sheˍ sheˍ awˬ hk'aw lo positive reaction lehˬ, negative teˇ k'o positive reaction hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yiˇ awˬ pa ha leh shiˍ yaˇ leh, ponˬ laˬ sheˍ hk'aw lo a te a te a hto te liˇ negative negative leh leh, maˇ daꞈ sheˍ maˇ daꞈ sheˍ leh teˇ sheˍ a meh leh positive awˬ ceuˬ g'a leh positive reaction lehˬ, daꞈ kawˆ daꞈ kawˆ te ve awˬ yiˇ awˬ pa ha leh shiˍ yaˇ-oˬ. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ make a little bit celebration te sheˍ lehˬ, haˍ caˇ haˍ dawˇ ve te sheˍ, mvuhˇ mvuhˇ yiˇ yiˇ te sheˍ lehˬ, hk'e le zuhꞈ maˇ dawˇ meh. Okay. Vaˇ dawˇ te k'oˆ yaꞈ chi k'oˆ ve, nyiˇ nehˬ dawˇ te k'oˆ ve, hk'e ve mvuhˇ miˬ te ceˇ lehˬ, God always wanting people to come back to Him through His Son Jesus Christ. G'uiˬsha-oˬ lehˬ, yawˇ geh k'awꞈ viˇ gaˇ jaˇ awˬ ceuˬ a shu lehˬ through a shu lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ a cuˇ leh yawˇ geh k'awꞈ viˇ gaˇ jaˇ awˬ ceuˬ. God wanted people to come back to Him through His Son, Jesus Christ. Not through pastor mehˍ mehˍ, not through elders mehˍ, not through deacons maˇ heˆ lehˬ, not through hk'a shehˍ ve lehˬ leader maˇ heˆ mehˍ, through our Lord Jesus Christ. God wanted people to come back to Him. He's calling. Yawˇ kuˇ chehˇ mehˍ. He's calling all day long, 24 hours a day, 7 days a week. Okay? Yawˇ kuˇ chehˇ yaˇ lehˬ, awˬ yaˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cuˇ leh k'awꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ lehˬ dawˇ cawˇ jaˇ sheˍ ceˇ. Not only non-Christian to come to Jesus Christ, but also Christian that went wrong way. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ geh k'awꞈ la ve mehˍ awˬ ceuˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ leh, yehˬ a shaꞈ teꞈ teˇ yanˇ htaˇ went wrong way lehˬ, k'ai teˇ yanˇ htaˇ yaˇ k'awꞈ yaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ geh k'awꞈ la ceˇ. Not Jesus is not focusing the non-Christian. He focusing the Christian that who went wrong direction. He want to come back through our Lord Jesus Christ. That's God, Heavenly Father wish. Mvuhˇ naw ma Awˬ pa yawˇ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ, yawˇ dawˇ law sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, Christian mehˆ na bon yaˇ maˇ heˆ leh mehˆ Christian hpehꞈ le, a nyi a shaꞈ teꞈ teˇ yanˇ htaˇ went the wrong way. God wants you to go back to Him. G'uiˬsha k'oˆ ce, kawˆ kawˆ la yawˇ chehˇ loˬ k'oˆ ce. God will accept happily to any person who come to Jesus Christ to find a lost one. G'uiˬsha-oˬ lehˬ, ha leh caˇ awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ e chaw lehˬ, Yeˍsuˆ tuˬ leh k'oˆ k'oˆ e chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ lehˬ ha leh jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. God is so happy. God the Father was so happy when you return to go back to Him through our Lord Jesus Christ. He's so, so much happy. Yawˇ lehˬ ha leh jaˇ shuˆ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ yaˇ-oˬ. Young adults are the right kind of people to bring the lost one to Christ, because they are not too young to tell the lost ones and not too old to reach these people. God wants young adults. God wants young adults to reach all the Christian people that who went wrong way. They are not too young, they are not too old. Yawˇ kehˬ liˇ maˇ kehˬ lehˬ, nehˬ a shaꞈ nehˬ jaˇ ceh ve mehˆ, kehˬ jaˇ ceh mehˆ, oˇ kaˬ ve te lo ve pa taw, young adult teˇ hpaˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ceh mehˍ. God would like to use young adults, like 20 to 30, 40, something like that, the age. 60, it's too crumpy lehˬ, a ceh kehˬ ve hk'aw chi hk'aw lehˬ, young adult teˇ hpaˍ mehˍ. We have a lot of young adults at church, you know, but they hardly come to church. Just a few. A nyi ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo young adult maˇ jaˇ ve na teˇ hpaˍ-oˬ, capable to do God's works. G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te g'a sheˍ sheˍ chaw maˇ jaˇ, hk'e maˇ hk'oˆ hk'e maˇ maˇ laˇ, a ceh leh laˇ sheˍ. But God wants to use young adults to be active at the church, so they can go out and reach non-Christian or Christian, the one who went wrong way, to bring back to our VLBC church. Hk'e ve, a nyi chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˆ, Hkriꞈ yaˇ le yaꞈ k'awꞈ tuˬ sheˍ yaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, young adult teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ yehˇ gaˇ yaˇ jiˇ k'ai leh, g'aw hkawˇ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ haˍ jaˇ haˍ dawˇ tuˬ te sheˍ k'oˆ tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo hk'oˆ k'oˆ le k'oˆ ve, show compassion lehˬ, Luke 15:17, G'uiˬsha-oˬ lehˬ ha k'a ve jaˇ ve G'uiˬsha teˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. God is compassion God. God show us how much He compassion to our people, to His people. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ ha k'a jaˇ ve ceh, compassion te jaˇ leh, mercy te jaˇ, loving so much, ha k'a jaˇ ceh. Awˬ lawn ve awˬ yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ, awˬ yaˇ awˬ duˬ pa taw leh, hk'e te maˇ te ve, venˇbaˆ geh leh Saˍtanˍ geh shawˍ ve maˇ te leh, G'uiˬsha yawˇ nawˬ leh ngaˬ ha k'a jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aˇ g'uˇ leh nawˬ a kawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ gu chehˇ shaˍ. Yawˇ celebration te tuˬ awˬ pon, celebrate te tuˬ awˬ pon yawˇ gu chehˇ shaˍ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'awˇ e te yanˇ htaˇ, God, our God is compassion God. Ha k'a jaˇ sheˍ G'uiˬsha mehˍ. Yawˇ ha k'a jaˇ pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ baˆ leh cawˇ sheˍ miˬguiˬ htaꞈ la leh paw piˇ a leh, a nyi awˬ pon laˇ hkanˍ suh leh, mvuhˇ naw ma lawˬ pa leh yaw hk'aw chehˇ sheˍ lehˬ, Yoˇhanˬ 3 leh 16 ma k'oˆ lehˬ, God so loved the world that He gave His begotten Son. Whosoever believe Him shall not die, but everlasting life. A shu awˬ yaˇ paˍ ha hk'e hk'a yuˬ sheˍ ceh, yawˇ awˬ to ceh maˇ k'oˆ mehˍ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to ngaˬ yaˇ paˍ hk'a ha yuˬ sheˍ hk'a yuˬ ceh lehˬ, maˇ g'a suh k'oˆ ve mehˍ. Yawˇ k'oˆ chiˇ piˇ yaw, yawˇ caˍ teˇ te piˇ yaw, yawˇ shaiˉ piˇ yaw, maˇ g'a suh leh k'oˆ piˇ yaw. Hk'e maˇ hk'oˆ yawˇ a maˇ yuˬ sheˍ chaw ve g'a suh lo k'oˆ sheˍ, yawˇ nyi ma choice hpehꞈ la sheˍ. General ve chaw ceuˬ teˇ g'aˇ ve mehˆ lehˬ, Whosoever k'oˆ yaw, a shu leh maˇ k'oˆ k'oˆ yaw, Laˇ huˍ ve VLBC leh focus mehˍ leh, a heh leh focus mehˍ, general, the whole world, universe leh yawˇ focus te g'a te yaw. G'uiˬsha lehˬ ha k'a jaˇ ce leh, people hate tax collector ce, people hate tax collector. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, shaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ vaˇ yaˇ ca jaˇ ce, tax collector teˇ hpaˍ htaꞈ. People hate tax collector. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ maˇ caˇ ce tax collector htaꞈ. Yawˇ chance piˇ laˇ sheˍ leh, yawˇ geh k'oˆ a tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ hk'aˇ piˇ laˇ sheˍ pa taw leh yawˇ maˇ caˇ ce leh, yawˇ maˇ shawˍ hkanˍ ce. Pharisees and teachers of the law were all finding fault on Jesus. Chaw maˇ awˬ tax collector lehˬ awˬ hk'aw shaw shehˍ hpaˇ caˇ sheˍ leh, Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ ve Yeˍsuˆ a hk'aˬ htaˇ liˇ g'a chaꞈ ve ce lehˬ, find fault with Jesus. Yeˍsuˆ a htoꞈ teˇ ceuˬ te yaˇ naˍ, a htoꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ yaˇ naˍ, yawˇ nyi g'a leh haˉ leh g'a chaꞈ g'oˇ teˇ Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ leh liꞈ bvuhꞈ baˬ teˇ hpaˍ lehˬ, scribe teˇ hpaˍ mehˆ Yeˍsuˆ g'a chaꞈ g'oˇ teˇ yanˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ liˇ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ pa taw leh, yawˇ teˇ ceuˬ le te te htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ blame te g'a tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ lehˬ yawˇ te sheˍ daꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Jesus hates sins but love all the sinners. He came to die for them. Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ haˉ lehˬ caˇ sheˍ mehˍ. Hk'e te ciˇ laˬ sheˍ teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ sheˍ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ haˉ lehˬ caˇ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Venˇbaˆ hk'oˆ to caˇ ve oˇ ve, nawˬ hpawˇ kuˬ neh teˇ te la lehˬ, a shu chawˇ leh ke sheˍ, tuˬ viˉ hpeˇ ke sheˍ, a nuˇ hawˇ ke sheˍ, tcuhˍ g'ehˇ hawˇ ke sheˍ leh, container lehˬ hpawˇ kuˬ neh oˇ ve awˬ hk'aw lo chaꞈ jaˇ leh hk'e te sheˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ venˇbaˆ caˇ yuˬ hk'e taw maˇ te chaꞈ e teˇ mehˍ, chaꞈ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ venˇbaˆ yaˇ haꞈ yawˇ maˇ caˇ sheˍ, venˇbaˆ yaˇ haꞈ sheˍ. Jesus hate the sin, but he loved the sinners. Be careful these two words. Sinners and sins. He hates sins, but he loved the sinners. Nawˬ leh ngaˬ venˇbaˆ yaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ oˬ, you and I, you know, are sinners. Nobody perfect. Nobody holy. Everybody makes some kind of mistakes. Teˇ g'aˇ le le teˇ ceuˬ mehˍ teˇ ceuˬ te yaˇ chehˇ haw. Whosoever claim I'm a perfect person, you know, I don't have nothing do wrong, Jesus said, you are the liar. Ngaˬ teˇ chaw leh maˇ te yaˇ, ngaˬ lehˬ perfect leh k'oˆ ve, nawˬ hk'a yaˇ vaˬ sheˍ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ yaˇ haꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ leh ngaˬ haꞈ sheˍ yaˇ oˬ. K'oˆ maˇ piˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ nawˬ leh ngaˬ haꞈ sheˍ a nyi shiˍ sheˍ yaˇ oˬ. Jesus ate clean food and drink with them. Yeˍsuˆ tax collector awˬ hk'aw shaw shehˍ hpaˇ geh awˬ yiˇ caˇ yaˇ pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ condemn te sheˍ, rebuke te sheˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e ca kaˇ k'oˆ nyi leh, hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ tax collector teˇ hpaˍ geh k'ai leh awˬ caˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ caˇ tuˬ awˬ ceuˬ leh caˇ sheˍ yaˇ. Daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ leh caˇ leh, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve sheˍ yaˇ oˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e te leh Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ ve sheˍ mehˍ. Tax collectors and others were drawing near to him, and the Pharisees and scribes grumbled, saying, This man receives sinners and eat with them. So Jesus told them this parable. One man of you having 100 sheep, if he lost one of them and go after one that is lost till he found, he lay on his shoulders rejoicing. Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, tax collector geh lehˬ, awˬ hk'aw shaw shehˍ hpaˇ geh k'ai leh awˬ caˇ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yehˬ a tawˇ paˍ chi ve yehˇ leh maˍ ve sheˍ. Nawˬ ve kehˉ nehˬ teˇ lawˇ e cawˬ sheˍ, 99 awˬ yehˬ lo chehˇ laˬ sheˍ, teˇ maˇ meh ve sheˍ ce. 99 awˬ yehˬ chehˇ teˇ maˇ chehˇ laˬ sheˍ, 99 awˬ maˇ meh yehˬ pa taw lehˬ, meh ve teˇ maˇ hk'e le g'a ca ce. Leh ca g'a te htaˇ, yawˇ hk'aw leh laꞈ boˆ taˇ taˉ leh, ha leh leh te k'oˆ ce leh ca ve oˬ leh, yawˇ hk'aw leh k'oˆ ce, k'awˇ chi k'oˆ leh taˍ la leh, Hpaˍriˍsehˇ leh scribe teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ maˇ hk'aˇ ca pa taw, Yeˍsuˆ tawˇ pa te leh kehˉ leh mehˉ ve shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ cuˇ leh yawˇ